היינטיגע צייטן און עס איז א דור וואס יאונט, וואס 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 לעכצט פאר קאנעקשאן, פאר סעטיספעקשאן, אלעס איז אינסטענט גרעטיפיקעישאן, אלע מיני, מען טרייט זיך אנצופולן מיט אלע תאוות, וועגן אונז האבן אין זיך א ריזיגע ניד פאר ספיריטשועל קאנעקשאן, אונז האבן אין זיך א א א א וואויד וואס דער באשעפער האט אונז באשאפן, א חסד השם אז אונז זוך מיר. העלא און וועלקאם בעק צו ארי סאמעט טאלק, היינט האב איך זייער א אינטערעסאנטע מענטש דא, איך קען אים פערסענעל פון אלס יונגל, פון ווען איך קען מיך קען איך אים מסתם, ער איז עלטער ווי מיר, זיין סוקסעס, זייער אינטערעסטינג, זיין סוקסעס איז אין חסידות, ער איז א סוקסעספול חסיד, איך איך פערסענעל, צו סתם אזוי מענטשן גלייב איך האבן די האבן די חשק און ווילן זיין א בעסערע מענטש, א בעסערע איד, א בעסערע א טון בעסער, און מען רעדט דא פון א פון א פון א מענטש וואס איז איי קאל איט סוקסעס אין חסידות, ער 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 אטעמט עס, ער לעבט עס, ער ווייסט עס, ער סטאדיט עס, זיין גאנצע לעבן איז אבאוט חסידות, און ער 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 פארשפרייט עס ווייטער. העלא הערשי קרויס. העלא ארי סאמעט. ר' הערשי קרויס. וואס זאגסטו? העלא ארי סאמעט, ברוך השם, קודם קאנגרעטולעישאנס אויף די נייע ווענטשער. זייער עקסייטעד און איך פאל אויס איך פאר דיין סוקסעס. זאגסט סוקסעס אין חסידות, סאו קודם האב איך זייער באקאנטע פלעגט אלעמאל זאגן אז מ'האט געלערנט מוסר, א איד איז געקומען צום רעבן זאגן אז וואס איך ווייס נישט וואס איך דארף לערנען מוסר, איך האב נישט, איך זע נישט גארנישט ווי איך דארף האבן מוסר, האט ער געזאגט פאנג אן לערנען וועסטו זען ווי סאך דו דארפסט, דו וועסט אנפאנגען לערנען מוסר וועסטו זען ווי ווייט דו ביסט פון ווי דו ביסט, סאו סוקסעס אין חסידות איז א מורא'דיגע שווערע זאך אראפצולייגן, איך מיין אז חסידות אליינס טיטשן איז נישטא אזא זאך ווי סוקסעס אין חסידות, נישטא קיין מייל מארקער מען קומט אן, חסידות איז א זאך וואס איז אין הארץ, קיין נאו וואן וויל עווער נאו די עכטע טרו אינטענשאנס און כוונה, איך האף איך בעט צום אייבערשטן איך וויל זיין א חסיד אבער ס'איז נישט כ'ווייס נישטא אזא זאך ווי א סוקסעס, ווי ווען מען פאנגט אן זעסטו ווי ווייט מען איז ווי מען האט נאך גארנישט אנגעפאנגען, מען לערנט מעשים צדיקים און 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 לערנען, מען קען זאגן פאר א מענטש ער איז א סוקסעספול מענטש יא? סאו וועט ער זאגן פאנגסט אן סטאדיען וויאזוי וואס סוקסעס מיינט עכט, וויאזוי א מענטש קען קאנטראלן זיין מיינד, וויאזוי א מענטש קען אלעס אקאמפלישן, פאנגסט אן זען וואס הייסט דו ביסט א, קענסט זאגן פאר א מענטש איך בין א סוקסעספול מענטש, דו וואלסט דיך קאנסידערט א סוקסעספול מענטש, האסט נאכנישט געסקרעטשט די סורפעס, נאכנישט אנגעפאנגען, ווייל די וואנס א מענטש וואס ווייסט נישט פון קאפ צו זאגן ער דרייווט א באס אדער צו ער האט אלעס וואטעווער אפילו האט א ביזנעס ער האט מיליאנען ארבעטערס אבער ער ווייסט נישט וואס מיינט עכט סוקסעס, ער ווייסט נישט וואס מיינט אז א מענטש איז אין קאנטראל פון זיין אוין דעסטיני, ער קען אנקומען און קען די וועלט, די גאנצע וועלט איז אפן פאר אים, ער וועט זיך איינרעדן ס'איז א סוקסעס, ער וועט אנפאנגען לערנען אביסל טיטשינגס און זאכן, און זעהן אז ער קען באמת אקאמפלישן די גאנצע וועלט און ער קען טון וואס ער וויל, וועט ער זעהן אז ער האט נאכנישט ער האט נאכנישט אנגעפאנגען, נאכנישט געסקרעטשט די סורפעס. סאו פאר א מענטש וואס, א מענטש וואס טוט נישט גארנישט, אזא, נאר אזא מענטש קען זאגן איך בין א סוקסעספול חסיד, א מענטש וואס לערנט א טראפטשקעלע חסידות אדער א מענטש וואס לייגט זיך אריין אין עניטינג זעהט ער מען נאכנישט נאכנישט אנגעפאנגען, מ'האט נאכנישט געסקרעטשט די סורפעס, און ס'קומען זיי מיט טאהשער חסידים, און טאהשער רבי געווען א סוקסעספול חסיד, אז יעדער און ער האט אויך געהאלטן אז ער האט נאכנישט אנגעפאנגען, ווען וועל איך זיין אזוי ווי מיין זיידע, ווען וועל איך זיין אזוי ווי דער בעל שם טוב, דער רבי פון לובלין, ער געהאט זיינע, ס'נישט דא אזא זאך ווי ווי סוקסעס, וואס א מענטש קען טון, א מענטש קען טון זיין בעסט, זיך אריינלייגן, טון, לערנען, פרובירן, און דאס איז וואס יעדער איינער ווי מ'זאגט וואס מ'טרייט צו טון. אפשר האב איך אז די אייבערשטער האט מיר באשאנקן מיט א גוטע קאמיוניקעישן, אז איך קען גוט קאמיוניקעיטן די זאכן וואס מען לערנט אדער איך קען עס גוט ווי מ'זאגט עס אראפלייגן באט זיין בעצם ביאינג, די אייבערשטער זאל מיר העלפן, איי העווענט סקרעטשט די סורפעס יעט. נאכאמאל, צו לבוש, צו די לערנען, צו די מקווה גיין, דיין גאנצע סקעזשול אין טאג, א מענטש קען טשוזן וואס ער וויל טון, א מענטש קען טשוזן וויאזוי ער וויל אויסקוקן, א מענטש קען טשוזן וויאזוי, עניטינג יא, דו האסט געטשוזט אין דיין לעבן, דיין דיין טאג איז א שטיק חסידות. איך מיין איך שפיל איך שפיל גוט די געים כאילו ס'איז. ס'איז אבער איי בעליוו ס'איז אמת'דיג. אמן. אמן זאגסטו. מ'האט גערעדט אביסל פון טאהש, לאמיר אביסל אריינטאנען אין טאהש, איך קום דאך אויך פון טאהש, געב מיר אביסל עקספיריענס, א מעשה'לע, צו דיינע יארן, דיין דיין וויו וואס דו האסט אויף טאהש. טאהש איז א ס'איז אינטערעסינג, מ'קען עס אנכאפן פון פופציג מיני ענגעלס, מ'קען עס אנכאפן קודם פון די רבי ענגעל, וואס די רבי געווען, זאל זיך געשמאק זיין, די רבי געווען די לייף בריט פון די פלאץ, אלעס האט זיך געדרייט ארום דעם רבי, מ'איז אויפגעשטאנען די רבי, די רבי, אלעס איז געווען די רבי, און נאכדעם קען מען עס אנכאפן פון די ענגעל פון די קערעקטערס וואס האבן געוואוינט אין טאהש, די רבי האט צוזאם גענומען קערעקטערס פון די גאנצע וועלט, ס'האבן געוואוינט דארט אלע מיני מענטשן, און פון, ס'איז געווען א מורא'דיגע א לוס פלאץ, אקארדינג צו אנדערע חסידות, איך רעד צו מענטשן געווארן אנגעצויגן צו אנדערע חסידות'ן, אין רוב פלעצער איז אלעס אין א פרעים, אלעס איז כאילו, יעדער דער חסיד קוקט אויס אזוי, דו קענסט דערקענען אויף די ווייטנס ווען א מענטש וואקט, אקעי ער איז אזא חסיד, ער איז א. אין טאהש עקזיסט נישט דער גאנצע סיטשועישאן, דא אלע מיני בריד שעיפס, בעל-בתישע, פרומע, חסידישע, אונז האבן געלערנט אין חדר, טאהש איז געווען א פרומע, אונזער פרומע חדר, ס'איז געווען אין אונזער קלאס איז געווען אלע מיני מענטשן, ס'איז געווען, ס'איז אויך א אינטערעסאנטע ענגעל, וואס עקספערימענט כאילו וואס נישט, כ'ווייס נישט איז דא ערגעץ אין די וועלט ווי ס'איז געווארן אזא מין. מיקס. מיקס פון פלאץ וואס איז געווען קערעקטערס, ס'איז געווען א מורא'דיגע ברייטקייט פאר א מענטש זיך צו דעוועלאפן, ער האט געזען, מ'האט געזען א באנטש, מ'איז נישט געווען אזוי ווי אין א פרעים, און נאכדעם קען מען אויך כאפן פון די פון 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 די ענגל פון די פון די טיטשינגס וואס די רבי האט געלערנט כאילו די חלק די עכטע זאכן כאילו וואס טאהש איז עכט, די קולטשער און די זאכן וואס די רבי האט פארלאנגט און איז אויך א עקסטערע טאהשער רבי האט געהאט א וויזשען וואס טאהשער רבי'ס וויזשען איז געווען. אבער איך קום אויף ארי סאמעט טאלק און וויל מען דאך רעדן סתם פון וויזשענס פון זאכן וויאזוי וויאזוי א מענטש אקאמפלישט וויזשענס וואס מיינט א וויזשענערי וואס מיינט א מענטש אקאמפלישט א וויזשען סאו איך בין אלעמאל פעסינעיטעד חוץ פון דעם וואס די הייליגע רבי טאהשער רבי האט געאפערעיט אויף חוץ לדרך הטבע'דיגע זאכן יא סאיז באקאנט יעדער איינער ווייסט טאהשער רבי געווען א ריזיגע בעל מופת און איז אנגעקומען ער האט געטון זאכן קרעזי זאכן האט ער אויכעט וויטין די געזעצן פון די וועלט וויטין די כ'רעד נישט פון די טעקניקל געזעץ כ'רעד פון די לאוס אוו די יוניווערס וויטין וויאזוי די וועלט אפערעיט האט ער געיוזט די טבע טו די אטמאוסט וואס ער האט געקענט. פאר מ'איז געגאנגען חוץ לדרך הטבע, פאר מ'האט געפועלט א מופת, מ'האט געמאכט א, האט ער אויסגעיוזט דעם טבע, מענטשן געטון יעדע מין השתדלות, מענטשן געטון אלעס, ווען ס'איז געקומען צו בויען טאהש, האט זיך דער רבי אויפגעשטעלט אין בית מדרש אין מאנטריאל, פאר ווייניגער ווי צען מענטשן. ער האט נישט געהאט קיין מנין. עס איז געווען א באקאנטע סטארי, מ'האט גערופן דעם רבי'ן אמאל אין קאורט עפעס וועגן טעקניקל בית מדרש אן א פערמיט, האט דער רבי געזאגט, בית מדרש אן א פערמיט ביי ישתבח האב איך נאכנישט קיין צען מענטשן, וואס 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 מנין, וואס רעדסטו פון א בית מדרש? דער רבי האט טאקע נישט געהאט קיין מנין, פלעגט שטיין אינדרויסן, מ'האט געווארט אויף מענטשן זאלן אריינקומען, אין די ביגינינג דעיס, דער רבי אנאונסט אז ער מאכט א גענעראל פארזאמלונג, מ'רופט צאם דעם גאנצן ציבור, ער וויל עפעס אנאונסן, האט אנאונסט ער גייט עפענען א שטעטל, מיט א ישיבה, ס'זאל זיין פלאץ פאר 150 בחורים צו דארמען, מ'האט אים אנגעקוקט ווי א רגב, ס'איז געווען איינער דארט אין בית מדרש האט זיך אנגערופן, ווי גייסטו וואוינען מיט די עסקימאוס? מ'האט אים אנגעקוקט אראפגעפלויגן פון די לבנה, האסט קיין מנין, האסט קיין צען מענטשן, ווי א שטעטל, 150 בחורים, מ'גייט דארמען, מ'גייט איבערדרייען, ער איז ארום געפארן צו אלע צדיקים, ווייסט באקאנט גרויסע רעבעס האבן געפרעגט וואס, ווי העסטו האבן געלט, ווי העסטו, בטחון, ער האט באמת געהאט א חלום, ער האט געהאט א דריעם, ער האט עס אנאונסט, און די גאנצע וועלט האט געלאכט פון אים, ער האט געהאט צוויי מענטשן וואס האבן אים באגלייט, פאר טאהשער מענטשן, שלמה יעקב זילבער, בנימין זאב זוסמאן, נאך אפאר מענטשן זענען אים געשטאנען צו די רעכטע האנט באט די צוויי מענטשן האבן אים עכט באגלייט, און די רבי האט אריין געברענגט א ריזן דריעם אינטו ריאליטי, פארסט אוועק זעקס שעה אוועק פון די וועלט, ערגעץ אויף א אלוני ממרא, ווייט אוועק. איך האב מיך אייביג געוואונדערט, איך וואוין דאך אין טאהש, ווי איז ער אנגעקומען אינמיטן אינמיטן באס ביהיינד דארטן אין א פעלד, כ'מיין. סאו ער איז ארום געפארן, ער איז ארום געפארן קוקן פאר א באנטש פראפערטיס, די פראפערטי האט ער געטראפן אין טאג פון אור החיים הקדוש'ס יארצייט, יא, ער איז ארום געפארן זוכן פראפערטיס, די פראפערטי געטראפן אין טאג פון אור החיים הקדוש'ס יארצייט, פון דעם הייסט עס קהל אור החיים, האט עס געטראפן אין טאג פון אור החיים הקדוש'ס יארצייט, די, ער האט גענומען א ליידיגע, ממש א ליידיגע פלוין, ס'איז נישט געווען קיין אינפראסטראקטשער, ס'איז נישט געווען גארנישט געצויגן דארט, גארנישט, אינמיטן א פעלד, דא גייט מען בויען, און מען האט אנגעפאנגען בויען, זיי האבן נישט געבויט א בית מדרש מיט א דאס, אכצן הייזער. א ריזיגע די בנין הבית מדרש, יא יעדער איינער ווייסט פאר מ'האט צוגעבויט די צוויי זייטן, באט אפילו די מיטן פון די בנין הבית מדרש, א ריזיגע דארם, א א עס זאל, און געבויט דזשיגאנטיק, און ער האט נישט געהאט קיין מנין דעמאלטס, ער האט נאך ווייל מ'האט געבויט האט ער אין מאנטריאל נאך געזוכט מנין, אבער און ווען ס'איז געקומען צו געלט, דער רבי האט זיך נישט אפגעשטעלט פאר גארנישט, ער איז ארום געגאנגען, געבעטן מענטשן, געהאט מענטשן, איך ווייס געבעטן פון מענטשן ריזיגע סכומים, ער האט געאפערעיט וויט, און ממש געהאט א וויזשן, ער האט עס אריינגעברענגט אויף די וועלט, און אלע צדיקים האבן גענוצט, איינער האט מיר פארציילט למשל וועגן סאטמאר רב, איז אנגעקומען אויף מאנרא, און ווען מ'גייט בויען מאנרא, מ'האט אים ארויסגענומען סאטמאר רב די ערשטע מאל, און ס'איז געווען א איד הרב חאצקעלע גליק ער לעבט נאך זיין געזונט און שטארק, ער האט דעמאלטס געוואלט אינוועסטן אין טעקסאס קויפן, ער האט געהאט געפרעגט סאטמאר רב צו ער זאל קויפן ריעל עסטעיט אין טעקסאס, און ס'איז אנגעקומען צו א ריזיגע ליידיגע שטח, און ער דרייט זיך אויס און זאגט אים טעקסאס זאלסטו קויפן? קויף דא, דו ווייסט איך זעה דא, איך זעה דא בנינים אויף בנינים, טויזענטער אידן גייען דא וואוינען. ער האט עס וויזשועלייזד, ער האט עס געזען, און זיי האבן עס אריינגעברענגט אינטו ריאליטי. סאו חוץ פון מ'רעדט פון אלע אנדערע לעסענס, די לעסען האט מען געקענט זען אויף א משוגענע פארנעם, מעשים בכל יום, וויאזוי דער רבי און אלע צדיקים ווען זיי זענען געקומען פון דארט, דער רבי האט אפערעיטעד אויף די מהלך מיט א מורא'דיגע שטארקייט. דאס נישט נאר אז זיי האבן געהאט די כח צו ברענגען ריאליטיס פאר זיך זאכן, לאמיר זאגן א שטעטל צו דאס, ווען א איד איז אריינגעקומען פרעגן עפעס אדער ער האט געוואלט עפעס א צרה צו וואטעווער, כ'מיין נישט א צרה, האט עפעס א זאך, פרנסה צו א קינד צו דאס, האט אים דער רבי געגעבן די די זעלבע אימעדזש, ער האט אים געמאכט די אימעדזש, דו גייסט זיין געזונט, דו גייסט דו גייסט האבן הצלחה, דו גייסט, פארשטייסט? א ריזיגע חלק פון צדיקים פלעגן זאגן אז ס'ווענדט זיך מ'דארף גלייבן, דער רימניצער רב פלעגט אלעמאל זאגן דו גלייבסט? דו גלייבסט? מ'דארף גלייבן. דו דארפסט אריינפרינטן, דו דארפסט ממשיך זיין אויף דיר, אמונה די לשון המשכה, יא? אמונה מיינט צוציען צו זיך. דו דארפסט גלייבן אין וואטעווער ס'גייט, דו דארפסט ממשיך זיין אויף דיר די ישועה. די זעלבע זאך, דער רבי האט אמאל געזאגט פאר סקולענער רבי, ס'איז דא א רעקארדינג ווי דער רבי, סקולענער רבי זכרונו לברכה איז געקומען אויף מאנטריאל נאך געלט, און איי געס ער האט נישט געמאכט אזוי סאך געלט, איך ווייס נישט פונקטליך, איז ער אריבערגעקומען א וויזיט צום רבי'ן, און דער רבי זאגט אים, נעקסטע מאל פאר איר קומט אהער, טו קויפן א גרויסע סעיף אינדערהיים, איר וועט א גאנצע צייט וויסן אז עס ברויך מען אנפילן מיט קעש געלט ווען מען קומט אהיים. דער רבי האט אים געזאגט, כאילו פאר דו פארסט ארויס, קויף דיר א ריזיגע סעיף, און דו ווייסט א גאנצע צייט אז די סעיף דארף מען אנפילן מיט קעש געלט. און און דער סקולענער רבי זאגט אים דארט, אהא, אזוי פאנגט זיך אלעס אן, אלע ביזנעס, אלעס פאנגט זיך אן מיט א חלום, יעדע ביזנעס פאנגט זיך אן מיט א דרים. עקזעקטלי. זיי האבן עס פארשטאנען, ס'איז א סימפל זאך. עקזעקטלי, wow. וואס וואס סתם אזוי, דו האסט דו האסט אביסל אינפארמעישן, מען רעדט דא וועגן וועגן עקסעקיוטן דרימס, צו מאכן ריעליטי, פאר א פלעינע רעגולער מענטש וואס האט האט ער איז נישט די צדיק ער וויל נישט בויען קיין שטעט ער וויל נישט, פארשטייסט? א רעגולער מענטש וואס איז זיין מעטאד צו ברענגען, ער האט א יעדע מענטש האט דרימס יעדע מענטש וויל עפעס גרעסער, וואס איז די וועג פון פון עס ברענגען צו ריעליטי? סאו קודם איך וואלט צוריק געסטעפט איין סטעפ פאר דעם, זאגסט יעדע מענטש האט דרימס. נישט יעדער האט דרימס. נישט יעדער איינער ערלויבט זיך צו האבן דרימס. ווייל מען גלייבט נישט אז ס'קען ווערן עכט. עקזעקטלי. סאו די וועג וויאזוי א מענטש קען עכט איידענטיפייען זיין דרימס דארף ער אנפאנגען אביסל פון די אנדערע זייט. מען דארף זיך בויען, און וואנס א מענטש בויט זיך קען ער נאכדעם זען ווי ער פיט אריין אין די וועלט. סאו א מענטש דארף זיך בויען, א מענטש דארף אנפאנגען די וועג וויאזוי, איך האב אמאל געהערט דעם משל, איך געדענק נישט ווי איך האב עס געהערט, יעדער מענטש האט א DNA, יא? יעדער מענטש ווען מ'נעמט א DNA טעסט קען מען ספעסיפיקלי וויסן, ס'איז אזוי ווי א בארקאוד אויף א מענטש. קען ספעסיפיקלי וויסן עקזעקטלי וועלכע יומען ביאינג דאס איז. די זעלבע מענטש ווי א מענטש האט א פיזיקל DNA, האט א מענטש א DNA וואס איז צוזאמגעשטעלט פון זיינע כוחות, זיינע טאלאנטן, זיין לייף עקספיריענס, זיין פארשטאנד, זיין מחשבה, וויאזוי ער פראסעסט, כשם שאין פרצופיהן שוות, אזוי ווי אונז קוקט נישט אויס ענליך אין די פעיסעס, אזוי ווי דו האסט געזאגט מיט די שניי, יעדע שניי איז דיפרענט, יא? סאו א מענטש דארף נעמען צו זיך אליינס אריין, טון צו זיך אליינס אריין, צו טראכטן וועלכע יוניק קעפעביליטיס האב איך, און ווי קען איך נוצן די יוניק, די אייבערשטער האט מיך געגעבן ספעסיפיקלי די קעפעביליטיס, די לייף עקספיריענס מיט די טאלאנטן, ווי קען איך יוזן די יוניקנעס וואס איך האב, מיט די זאך וואס איך בין אנדערש פון די גאנצע וועלט, ווי קען איך דאס יוזן און וואס קען איך מיט דעם ברענגען פאר די וועלט? דארט ליגט די ענסער. די אייבערשטער האט יעדן באשאפן מיט א זייער א יוניק וועג, יעדע מענטש איז דיפרענט, ס'איז נישטא קיין איין מענטש וואס איז א רעגולער, די אייבערשטער זיצט נישט און פרעסט רעגולער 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 און נאר איינמאל געט ער א זאג, אה דא גיי איך באשאפן א חידוש, ניין. ווען ר' נחמן האט געזאגט חידוש כמוני לא היה בעולם, ער האט גערעדט פון זיך, באט ס'גייט ארויף אויף יעדע איינציגסטע מענטש. יעדע מענטש איז א חידוש, ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען און גייט קיינמאל נישט זיין. און ס'איז נישט דא פאר וועיסט. קיינער איז נישט דא, ס'איז נישט קיין פראפ. קיינער נישט קיין עקסטרא אויף די מאווי. יעדער איינער איז די מעין עקטער אין זיין מאווי. און יעדע מענטש דארף אליינס אריינטאן און פארשטיין אז די זיין יוניקנעס און זיין חידוש וואס די אייבערשטער האט אים באשאפן, די לייף עקספיריענס וואס ער האט געהאט, אלע שוועריקייטן וואס ער האט געהאט, אלע מינע דיפיקולטיס און אלע מינע טאלאנטן און אלע מינע זיינע וועג פון טראכטן וויאזוי ער שטעלט צאם זאכן, די אייבערשטער האט געמאכט א יוניק פאזל און ער האט עפעס וואס די יוניקנעס פיט אריין פערפעקט, ווען ער גייט דאס ווען ער גייט טרעפן וואטעווער ס'איז ווי ער קען יוזן זיינע יוניקנעס און זיינע כוחות קען ער טשעינדזשן די וועלט מיט זיין ער קען אריינפיטן זיין פארט פון די פאזל אין די גאנצע וועלט און תיקון העולם. יעדע מענטש, שטייט אין חסידישע ספרים, כ'מיין ס'שטייט אין מאור עינים, אז יעדע מענטש דארף האט זיין חלק פון משיח וואס ער דארף מתקן זיין. וואס ער איז מתקן דאס, דעמאלטס האט זיין, האט ער געברענגט די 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 די, זיין פארט פון משיח האט ער שוין געטון. יעדע מענטש פיט אריין אין זיין א ריזיגע פאזל, א יוזש פאזל, יעדע מענטש דארף אויספיגערן ווי ער פיט אריין, און די וועג וויאזוי עס אויסצופיגערן איז אריינטאן אין זיך און וויסן וואס איז דיין יוניקנעס, וואס זענען דיינע טאלאנטן, וואס זענען דיינע קעפעביליטיס, און זיי נישט יעצט, דא ווער מען נישט קיין עניו און זאגן הע ווער ווער ווער, וועסט האבן מיט די עטיטוד, ביסט ביסט דיך ביסט דיך אליינס, דו מאכסט דיך אליינס לבטלה, דו מאכסט דיך אירעלעווענט, נישט דאס איז בכלל, נישט פאר דעם האט מען דיך אראפגעשיקט, זיי נישט, ביסט א כפוי טובה אין א סערטען סענס. ווען שטעל דיך פאר א יונגעלע וואס קען שיין זינגען, צו א בחור, א מענטש זאל צוגיין צו א גרויסע זינגער און זאגן ווייסט דו זינגסט ביוטיפול, זאגן הע ווער איך? מ'האט אמאל אראפגעפלויגן דער וואס דו ווייסט נישט אז דו זינגסט שיין? א מענטש פארשטייט אז א טאלאנט, וואס לייקנסטו א טאלאנט? באשעפער האט עס געגעבן, זיי נישט קיין כפוי טובה, קבל את השם מהונך. קענסט שיין זינגען, שטעל דיך גיי צו צום עמוד, זאג א שיין לייג ארויף א שולחן ערוך. די זעלבע זאך יעדע מענטש מיט זיין יוניקנעס, קענסט שרייבן, קענסט זאגן, קענסט פארשטיין, קענסט עד, וואס דו קענסט, יעדע מענטש האט זיין טאלאנט וואס ער קען פיטן זיין פארט פון די פאזל. פון דארט קענסטו געוואר ווערן וואס דו ביסט דא צו טון, און וואנס דו ווייסט וואס דו ביסט דא צו טון, נעם עס עד הסוף, גיי חלום, גיי גרויס, טראכט נישט פון, שפיל דיך נישט אין די זאמד. Wow. איבערגענומען, באט עס קען נישט זיין מער פאוערפול. Wow. האסט געזאגט אנהייב, זאגסט דו ווילסט גיין פון פון די אנ, וויאזוי האסטו געזאגט דו ווילסט גיין פון, קודם דארף א מענטש וויסן זיינע קוואליטיס, קודם דארף א מענטש וויסן זיין פאוער, אבוויעסלי א מענטש ווייסט אז אז ס'איז נישט ער, די כוחות קומען סטרעיט פון אויבן, און ס'איז דזשאסט א עקספרעשן, ווייסט ער שוין אז ער האט טאקע טעלענט און ער ווייסט אז ער ער איז דא עפעס צו טון און ער איז טאקע ספעשל און יוניק, און דעמאלטס אזוי ווי דו זאגסט, wow. עקזעקטלי, מענטשן האבן מורא פון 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 גאווה, פון נעמען קרעדיט. סאו איך געהערט איך בין יעצט געווען ביי ביי אריינגאנג יעצט א איד האט מיר געזאגט א מורא'דיגע מחשבה זאגט א מענטש אסאך מאל ביי א רבי'שע טיש שטייען טויזענט מענטשן און מ'זינגט יעדע וואך די זעלבע כל מקדש די זעלבע מנוחה ושמחה יא סאו מ'איז מכבד די וואך איז מען מכבד יענקל גריינער מנוחה ושמחה און ער פאנגט אן מנוחה ושמחה און די גאנצע עולם זינגט און נאך פינף מינוט בשעת די גאנצע עולם זינגט יעדע וואך די זעלבע מנוחה ושמחה האט ער א שמייכל פון אויער ביז אויער ער האט אנגעפאנגען יעצט מנוחה ושמחה איי מ'זינגט עס יעדע וואך נעקסטע וואך גייט מען אים מכבד זיין. דא, דאס מיינט א מענטש נעמט קרעדיט פאר גארנישט, וואס ביסטו געקומען נעמען קרעדיט? פונקט פארקערט, ווען דו לייקנסט דיינע טאלאנטן, זאגסטו דיך פאר דיר אז איך בין די וואן וואס האט טאלאנטן, און איך בין נישט רעדי צו נעמען קרעדיט, די גאנצע מעשה פאנגט זיך שוין, דו ביסט נישט די וואן, דו ביסט א צינור, דו ביסט א פייפ וואס דער באשעפער האט אראפגעשיקט צו טון א עבודה, קומט דיר בכלל נישט קיין קרעדיט פאר דיינע טאלאנטן, ס'קומט דיר נישט קיין קרעדיט פאר וואס דו טוסט, דער באשעפער האט דיר געגעבן די כוחות, ער האט דיר געגעבן די עקספיריענס, ער האט דיר געמאכט די שוועריקייט, ער האט דיר געהאלפן ארויסקריכן פון די שוועריקייט, ער האט דיר געגעבן די עווערנעס אז דו האסט. דו ביסט דו דזשאסט טו דיין ארבעט, מאך דיר צו די אויגן פלעין טו, אן קיין כי אם עשה את האדם ישר והמה בקשו חשבונות רבים, אזוי שטייט אין פסוק, די אייבערשטער האט געמאכט א מענטש גראד און זיי טראכ וואס טראכסטו? וואס פאנגסטו אן נעמען קרעדיט ארויף אראפ, פאנג דו ביסט א פייפ, ביסט א צינור וואס די אייבערשטער האט אראפגעשיקט ער האט א מעסעדזש וואס ער וויל דו זאלסט דעליווערן פאר די וועלט, ער האט א עבודה וואס דו וואס ער וויל דו זאלסט טון אויף די וועלט, ער האט א פעינטינג וואס ער וויל דו זאלסט מאלן, עניטינג, דו וואטעווער די אייבערשטער האט דיך אראפגעשיקט פאר. נישט קיין קרעדיט, נישט קיין גאווה צו זאגן יא דאס בין איך דא פאר און דאס פיל איך גוט און דאס וויל איך טון, פונקט פארקערט, וואס א מענטש טוט, טוט די שליחות וואס מען האט אים געשיקט, שטעל דיך פאר א מענטש שיקט א שליח, שיק מאך דיר א שליח, גיי גיי געב א מיליאן דאלער איך וויל קויפן א הויז, זאג איך א מיליאן דאלער, סא ווער האט דיך געפרעגט, דו ביסט א טעקסי, ביסט א פלינק דרייווער, גיי כאפ, טראג די טראג די טראג די טראג די שליחות, זעלבע זאך, א מענטש פאנגט אן באגן ארויף אראפ גאווה, ס'איז נישט נוגע, די אייבערשטער האט דיך געשיקט, ביסט די שליח, גיי טו דיין שליחות, און גוטן טאג, און פארשטיי דו ביסט בכלל נישט, ס'איז נישט רעלעווענט ווער דו ביסט און וואס דו ביסט, און נעמען קרעדיט און איך ארויף אראפ, די גאנצע די גאנצע דיסקאשען איז נאר א דריי קאפ, די גאנצע דיסקאשען פארדרייט א מענטש'נס קאפ. Wow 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 wow. יעצט ווען א מענטש ווען א מענטש איז אבער שוין עלטער לאמיר זאגן און ער הערט וואס דו זאגסט און ער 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 כאפט טאקע ווייסט א מענטש איז טאקע פאוערפול א מענטש איז טאקע אנלימיטעד מ'קען טאקע טון ווי איך איך בין שוין איך בין שוין דא איך האב שוין מיין ווייב און קינדער אדער איך בין שוין מסודר דא איך האב שוין מיין דזשאב איך בין נישט ווי טרעף איך מיך ארויס ווי כאפ איך די עקזיט? סאו מיינסט מיינסט זאגן ווען א מענטש איז שוין עלטער כאילו א מענטש איז שוין אין עלטערע ער איז שוין יארן. צוגעוואוינט ער ווייסט שוין אז ס'איז א נייע זאך פאר אים wow טאקע יעדער איז דא פאר נייע פאר אנדערע זאך כ'מיין ער האט שוין געהערט אפשר באט ער האט עס נישט ריעלייזט אז יעדער האט טאקע די טעלענט יעדער איז דא פאר אנדערע ריזען יעדער דארף עפעס טון איך בין פשוט אזוי אויסגעקומען ווייל איך האב קיינמאל נישט ריעלייזט מיין לייף איז מיר אזוי געווארן און ער איז שוין יעצט אריינגעפאקט ער איז שוין אין די קאמפארט זאון. סאו די גמרא פארציילט אונז א קרעזי סטארי מיט רבי עקיבא, משוגענע סטארי, מ'דארף צונעמען, מ'דארף זיך אפשטעלן, די גאנצע עולם, מ'קען די סטארי, מ'שטעלט זיך קיינמאל נישט אפ אריינטראכטן, וואט העפענד דא, רבי עקיבא געווען פערציג יאר, געווען די קינג פון עם הארצים, ער איז געווען פארדעם די אלל פאוערפול רבי עקיבא, ער איז נישט געווען קיין קישמיש כהן, ער איז נישט געווארן דעמאלטס א פאוערפול מענטש, ער איז געווען א פאוערפול רבי עקיבא, געווען די קינג פון עם הארצים, ער האט געוואלט צופליקן א תלמיד חכם און צורייסן ווי א אייזל, זאגט ער יא, ער האט געוואקט ביי די פערציג יאר, און ער האט געזען וואסער טראפט און האקט דורך א שטיין. ער האט זיך אפגעשטעלט, עס איז אים אריינגעגאנגען אין קאפ אויף א משוגענע פארנעם, ער האט געכאפט די, ער האט געזען די טריפ, עס האט אים אריינגעגאנגען אויף אזא קאפ, איז אריינגעווארן אריינגעבאקן, אז וואסער ווען ס'קנאקט און קנאקט און קנאקט, לעכט עס דורך א גראבע הארטע שטיין, און ר' עקיבא ביי די פארטי יערס זיך געגאנגען זעצן לערנען, צוריק געקומען צוועלף יאר שפעטער מיט פיר און צוואנציג טויזנט תלמידים, און ר' עקיבא איז געווארן, שטייט ר' עקיבא האט משיג געווען אזוי ווי משה רבינו, שטייט אז משה רבינו האט געפרעגט די באשעפער, פארוואס געבסטו דורך מיר די תורה, געב עס דורך ר' עקיבא. ממש עד כדי כך איז ר' עקיבא אנגעקומען, דער רבי פון רבי שמעון בר יוחאי האט אוועק געשטעלט, ער האט צוריק געברענגט אידישקייט אין כלל ישראל דעמאלטס מען האט אויסגעהארגעט, קענסט די סטארי פון ר' עקיבא איז ענדלעס, באט באט ר' עקיבא איז געווען פארטי יערס אולד ווען ער האט אנגעפאנגען זיין קעריער, ווען ער האט אנגעפאנגען סקרעטש און געגאנגען לערנען א' ב' ג' ד', ס'איז די מעשה האט זיך קיינמאל נישט געענדיגט, ווילאנג דו לעבסט, ווילאנג ס'איז דא, ביסטו דא פאר א ריזען. די נישט די מעשה קיינמאל נישט געענדיגט. ס'דא פאסיביליטי, די מעשה האט זיך קיינמאל נישט אנגעפאנגען. איך האף אז די נייעס, דער מענטש וואס רעדט זיך איין אז ער האט שוין געטראפן און ער ווייסט און ער איז פערציג יאר אלט און ער האט שוין געטראפן, האט נאך אויך נישט אנגעפאנגען. ער דארף אויך האבן די רבי עקיבא עטיטוד פון יעצט אנפאנגען און פריש רי-עקזעמינען וואס ער קען אלס טון אויף די וועלט. ווייל אויב רעדט ער זיך איין אז דאס וואס ער טוט יעצט דאס איז זיין סוקסעס, קען סטאק בלייבן, מ'קען סטאק בלייבן אויף לעוועל הונדרעט. עקזעקטלי, מ'קען סטאק בלייבן אויף לעוועל הונדרעט, א מענטש קען מאכן, לאמיר זאגן ס'איז געלט, שוין געמאכט א ביליאן דאלער, אקעי, קען סטאק בלייבן ביי א ביליאן. באט דו דארפסט האבן די זעלבע עטיטוד ווען דו האסט שוין א ביליאן אז איך פאנג יעצט אן, איז די קאנסעפט וואס צינדט זיך אן א מענטש'ס קאפ נישט נפקא מינה פון ווי דו קומסט, די איינציגסטע נפקא מינה איז ווי דו ווילסט גיין, פון ווי דו קומסט איז נישט קיין שום נפקא מינה, און גראדע גלייבן מיר אונז אין השגחה פרטית און דער באשעפער האט דיך אריינגעלייגט פונקטליך אין די ריזען ווי ער האט דיך געוואלט אריינלייגן און ער האט געוואלט אז די אווערנעס זאל נישט אנקומען צו דיר ביז דו ביסט 55 יאר אלט, און ווען יעצט וואטעווער איך שיס א נאמבער, און ווען יעצט ווי אלט דו ביסט האט ער געוואלט אז יעצט זאל די אווערנעס אנקומען, און מיט אלע. לייף עקספיריענס און מיט אלעס וואס דו האסט געהאט ביז דא, פאנג יעצט אן. דו האסט אנגעזאמעלט א גרויסע ריזיגע בעג פון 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 עקספיריענסעס וואס דו גייסט קענען אריין אטעמען און לעבן אין דעם און שעפן פון דעם. לייף עקספיריענס איז א איז איז עפעס וואס א מענטש קען יוזן שפעטער. סאו ס'איז נישט ס'איז נישט לריק. דו דארפסט עס דארפסט עס מעלה זיין, דו דארפסט אריינבלאזן לייף אין דעם. ס'איז נישט נפקא מינה ווי דו ס'איז שטייסט. נישט קיין מיסטעיק אדער ביסט צופיל עקזעקטלי. פארקערט, דאס איז די זאך. ובקשתם משם את ה' אלקיך ומצאת. עקזעקטלי פון ווי דו שטייסט יעצט אין די סעקונדע די מינוט, עס איז עקזעקטלי ווי דו דארפסט יעצט זיין. און פון דא פאנג אן. פון ווי פון ווי מען קומט איז נישט קיין ש מעיקס זיראו דיפרענס. ווי אלט, עידזש, מעשות ארויף, בעקגראונד, אונז ווייסט מען דאך שוין אז היינטיגע צייטן האט מען שוין די מענטשן די אווערנעס אז פון ווי מען קומט און די בעקגראונד גארנישט מאכט נישט קיין דיפרענס. די גרעסטע ארעמע לייט זענען געווארן עשירים, די גרעסטע בעלי עבירה זענען געווארן די גרעסטע בעלי תשובות, די גרעסטע, ס'איז ממש מאכט נישט קיין דיפרענס, סאו ווי אלט דו ביסט, עידזש איז ממש דזשאסט א נאמבער, אויב דו ווילסט דיך אונטערגעבן צו די פאקט, ווילסט אויפגעבן דא, האסט דאך די געים געענדיגט, אויב דו ווילסט ווייטער שפילן די געים, דעמאלטס גיי אריין פול פארס, דעמאלטס איז נישטא נישטא קיין נישטא קיין מיטל וועג, גיי. Wow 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 wow. עקזעקטלי, קום גראד צום פוינט. וואס טוט זיך מיט דיין מיט דיין מיט דיין נייע שיעור וואס דו האסט ארויסגעגעבן לעצטנס? קודם איך איך גיב דיך א פערסענעל אפיניען, קאמפלימענט, קאמענט, וויאזוי דו ווילסט עס רופן. איים גאוינג נאטס. איך האב עס זייער ליב. און ס'איז ס'איז די איך נעם היינט א ספר, איך זעץ מיך אראפ איך לערן, דארף איך שוין איבערטייטשן. איך קען יא לשון קודש, נישט לשון קודש, דא קומט מיר איינער ער זייפט מיר עס אפ. און ברענגט צאם פון אלע. כן, קודם טענק יו פאר די פאר די פאר די שעירינג, און און ברענג ארויס אביסל וואס איז די פוינט דערפון, וואס ווילסטו וואס וואס ווילסטו ארויסברענגען, וועם ווילסטו טארגעטן, און וואס איז דיין וואס איז דיין גאול, וואס איז דיין ציל. סאלא, סאו קודם זעה איך אז האסט דיך אויסגעלערנט האסט א שאו, האסט דיך אויסגעלערנט וויאזוי מ'געבט א קאמפלימענט, דו ווייסט שוין וואס מיינט קאמענטס, צוריקהערן ברוך השם, יא טענק יו סאו מאטש, סאו כ'האב אנגעפאנגען די שיעור בעיסיקלי, דו ווייסט מ'דרייט זיך ארום און שמועסט מיט מענטשן, און ס'איז היינט א צייט פון עכט לא רעב ללחם ולא צמא למים ווי דער נביא זאגט ס'נישט דא הונגער פעלט נישט שטיקס אויף ביידע זייטן ברוך השם פאר אלעם דא גענוג אבער מענטשן זענען דארשטיג מענטשן ווילן מענטשן ווילן לערנען סאו ס'איז אזוי ווי דו זאגסט אביסל א לענגוויטש בעריער חסידישע ספרים זענען געשריבן געווארן אויף זייער א א א קבלה'דיגע שפראך אביסל ס'איז נישט לשון קודש אסאך אינגעלייט האבן אביסל א הארד טיים מיט לשון קודש. נישט אויסגעשטעלט אלע סדר'ס אויף די פרשה, סאו ס'איז נישט אזוי ווי ס'איז מסודר און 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 ס'איז דא ספרים זענען מסודר, תניא, יושר דברי אמת זענען יא מסודר, מ'זאגט אויף ס'איז מיט שכל פון קאמאנד, אבער ס'איז דא זייער סאך זייער סאך רוב רוב חסידישע ספרים זענען צושפרייט צוזייט איידיעס מ'דארף עס באמת, סאו איך האב געפלענט נעמען די ארבעט אויף מיך אז איך טוה דורך ווי מ'זאגט איך טריי צו נעמען א נושא פון די בעל שם טוב, ארידזשינעל חסידות, און עס מסדר זיין און עס איבערגעבן אויף א שפראך. וואס מען פארשטייט היינטיגע צייטן. סאו די ריזען וואס איך האב עס געטון איז, ס'איז געשען א מורא'דיגע דיסקאנעקט אביסל. ווייסט מיט צייט ווערט יעדע זאך אנדערש. סאו ווען חסידות האט זיך אנגעפאנגען איז געווען א רעוואלושענערי איידיע, דער בעל שם טוב איז געקומען, געטשעינדזשט די וועלט. ס'איז געווען פארדעם געווען א מורא'דיגע דראוט, א רוחניות'דיגע דראוט. ס'איז געווען רוב מענטשן, דערהויבענע מענטשן זענען געזיצן און געלערנט יומם ולילה, דאס האט נישט געפעלט, תלמידי חכמים עצומים, ס'איז ארויסגעקומען משוגענע ספרים, געווען הייליגע שרפי מעלה, די וועלט האט עקזיסטעט פארן בעל שם טוב, באט די המון עם האט געטריקנט, זיי זענען ממש געווען אין א אין א מורא'דיגע דראוט, דאס איז ערשטנס. צווייטנס, אפילו די די גרויסע צדיקים האבן געדינט דעם אייבערשטן אויף איין מהלך, דער בעל שם טוב איז אראפגעקומען, אין אלע חסידישע ספרים שטייט עס, עס איז אורו של משיח, בעל שם טוב איז אראפגעקומען און אינטערדוסט א נייע מהלך אין עבודת השם וואס איז די וועג וואס גייט ברענגען די גאולה, אזוי ווי די לעצטע סטעפ פאר די גאולה, איז דער בעל שם טוב אראפגעקומען און אינטערדוסט א נייע קאנסעפט. סאו מען דארף פלעין, ווי מ'זאגט, די ספרים עקזיסטן, ס'איז דא, און מען דארף עס ארויסנעמען און עס אנפאנגען לערנען און זען וואס וואס האט דער בעל שם טוב געוואלט, ווי איז ער געקומען. סאו מיט די צייטן אבער וואס איז געשען איז, אז ס'איז געווארן חסידות, ס'איז געווארן פארטייען, מ'זאגט ס'איז געווארן קאמפאניס, און ס'איז געווארן דיסקאנעקטעד ביי זייער אסאך מענטשן, נישט ביי יעדן איינעם, ביי זייער אסאך מענטשן איז געווארן דיסקאנעקטעד די איידיע פון חסידות און וואס חסידות מיינט היינט פאר א מענטש. פרעגסט היינט א אינגערמאן, וואס ביסט ביסט די און די חסיד, וואס מיינט עס פאר דיר? אה נא, אז איך גיי אזא מין גארטל, די מין זאקן, די מין שטריימל, איך פיר מיך די מנהג, איך עס די מין קוגל. וויטש איז אלעס אויכעט זייער שיין זייער הייליג זייער גוט, יעדע זאך האט באמת גארנישט איז נישט לריק, יעדע זאך האט כוונות און יעדע זאך האט א יעדע זאך האט א בעקגראונד, גארנישט איז נישט כ'גיי נישט זאגן שטותים אויף די זאכן, חס ושלום, אפילו חסידישע מנהגים, אבער דאס איז געווען דאס איז די טפל פון חסידות, די שפיץ פון חסידות, די מיינדסעט פון חסידות, און די וועג וויאזוי א מענטש דארף קאנעקטן. דאס דאס איז געווארן זייער שטארק פארגעסן, ווייל דאס דאס איז עפעס אזא זאך וואס מען האט ווי מען אסומט אז דו וועסט עס אליינס כאפן, אדער וועסט עס אליינס לערנען, אדער דו וועסט דיך אריינטון, וועסט גיין וועסט טרעפן א משפיע, וועסט טרעפן וועסט גיין טרעפן איינער צו וועם צו ווי מ'זאגט פון וועם דו קענסט מקבל זיין, באט למעשה די מציאות איז, ווי עס האט זיך אויסגעשטעלט איז אז אז ס'איז דא א מורא'דיגע דיסקאנעקט, ביי א ריזן פארט. סאו וואס איך טריי צו טון, וואס איך טריי צו ברידזשן די געפ איז, בחמלת השם עלי, די אייבערשטער זאל מיר העלפן, איך טו, איך האף, ווי מ'זאגט שלא אכשל, איך זאל טון די ריכטיגע זאך, כ'טריי צו נעמען די קאנסעפטס און עס אראפצוברענגען אויף א שפראך וואס אונז קען מען עס פארשטיין היינטיגע צייטן ווי ס'איז נוגע פאר יעדן איינעם ווייל די קאנסעפט איז נישט נאר אז ס'איז נישט אוטדעיטעד, נישט נאר אז די קאנסעפטס זענען נישט נישט געמאכט געווארן נאר פאר 200 יאר צוריק, די קאנסעפטס איז קיינמאל נישט געווען אזוי נוגע ווי היינטיגע צייטן פאר די פאר די מין מענטש וואס אונז זעמער היינט, פאר די סירקאמסטענסעס וואס אונז זעמער היינט, אונז דארפן פארשטיין וואס מ'טראכט מ'דארף אביסל צוריקטראכטן. מיין זיידעס וואס איך געדענק, מיינע צוויי זיידעס, וואס איך געדענק וואס כ'האב געוואוינט צוזאמען מיט זיי, זענען געווען ביי מיין טאטע אינדערהיים, האבן געלעבט, קומען פון אזא מין אנדערע פלאנעט, וואס ווען זיי זענען געווען בחורים און יונגלעך זענען זיי אויפגעשטאנען יעדן אינדערפרי און זייער נאמבער וואן דאגה איז געווען ווי גייט מען האבן עסן פאר היינט? ווי גייט מען ווי גייט מען סורווייוון? מיין זיידע האט געהאט א משפחה אינדערהיים מיט פינף קינדערלעך, איז אויפגעשטאנען אינדערפרי זיין ערשטע דאגה איז געווען וויאזוי גיי איך פיטערן די פינף קינדערלעך זאלן נישט אויסגיין פאר הונגער? סורווייוועל! סאו ער האט נישט געהאט קיין צייט צו טראכטן פון טויזענט אנדערע זאכן, ער האט נישט געהאט די פיס אוו מיינד, מ'האט געדארפט זיין א משוגענע משוגענע צדיק, מורא'דיגע מעדיטעטיוו סטעיט צו קענען ארויסטונען פון פון סורווייוועל און אריינטונען אין זאכן און פארשטיין קאנסעפטס און זיך לערנען און לעבן. סאו און נאר עכטע פאר דעם איז טאקע געווען גרויסע הייליגע צדיקים דעמאלטס ווייל הועווער ס'איז אנגעקומען איז אנגעקומען מיט גרעיט עפערט. למעשה היינטיגע צייטן אונז לעבן אין א וועלט ווי ס'איז דא אלעס. און מיר דארפן נישט דאגה'נען פאר גארנישט, קיינער דאגה'ט נישט פאר א דאך איבערן קאפ, קיינער דאגה'ט נישט פאר קיין פוד, יעצט טיילט מען פעקלעך, קאראנע, ס'טוט זיך, ס'גיסט זיך שפע, ס'דא מילך באטלעך איבעראל, קיינער דארף נישט דאגה'נען פאר סורווייוועל, אונז אונז האבן די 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 קלעריטי, פאר דעם קענסטו זען אזוי סאך מענטשן דרייען זיך היינט ארום, אזוי סאך אינגעלייט וואס איך און דו טרעפן יעדן טאג, בחורים, יעדער איינער, וואס בין איך דא פאר? וואס בין איך דא צו טון? די קוועשאן איז נישט אמאל געווען אזא אבוויעס קוועשאן, דו האסט אמאל אריינגעסטאפט פערציג יאר צוריק אין א בית מדרש ביי א פאליש האט מען נישט גערעדט די טאלק, היינטיגע צייטן הערסט עס ווי דו גייסט און ווי דו שטייסט, וואס בין איך דא פאר, וואס בין איך דא צו טון, וואס איז די, וואס איז מיין תכלית אויף די וועלט. סאו די קאנצעפט וואס דער בעל שם טוב האט אויסגעלערנט איז איז נישט נאר אז ס'איז אז ס'איז אויך נוגע היינט, ס'איז בעיקר נוגע פאר היינט. און דאס איז די קאנצעפט וואס וואס קען סאלוון אלע אונזערע, די סעלושענס ליגט דארט. ס'איז דא א באקאנטע א באקאנטע סטארי וואס איז געשען אין אפריקע, אז ס'איז געווען א גרויסע, ס'איז געווען א א דיימאנד ראש אין אפריקע, מ'האט אנגעפאנגען טרעפן דיימאנדס. און מענטשן זענען געקומען פון דער גאנצער וועלט אויף אפריקע און מען האט אנגעפאנגען גראבן און מען האט געזוכט דיימאנדס און מענטשן האבן געטראפן, ממש געטראפן א דיימאנד מיין, יו סטראק ריטש, ביסט געווארן א ביליאנער אווערנאכט. עס איז געווען א פארמער וואס איז געווען א קאטן פארמער אין אפריקע און ער האט געהאט א ריזיגע פארם און ער פלעגט יעדעס יאר אנארבעטן שווער, געארבעט ווי א האסלער און ער האט אנגעפלאנצט קאטן און סוף יאר האט זיך שוין געהאט זיינע קאנטרעקטס ווי ער האט עס פארקויפט און ער האט ארויסגעשלעפט זיין פאר טאלער, ער איז געווען א בעל בתישער מענטש באט ער האט קיינמאל נישט געווען קיין עושר. און ער איז געווען אן אנטרעפענאר, ווען ער האט געהערט די דיימאנד ראש האט זיך אנגערוקט, האט ער פארקויפט זיין גאנצע פארם, און ער איז געגאנגען זוכן דיימאנדס, איז אראפגעפארן צו די פלעצער ווי מען גייט זוכן דיימאנדס, ער האט זיך אריינגעלייגט און געארבעט, למעשה ער האט נישט געהאט קיין מורא'דיגע סוקסעס, נישט קיין מורא'דיגע פעיליער, ער איז געבליבן ער איז געבליבן אויף די זעלבע די זעלבע פריקווענסי, ער האט נישט נישט געמאכט קיין סאך מער געלט, סאך ווייניגער געלט, אבער יארן שפעטער האט ער זיך צוריק געבענקט, וואס טוט מאכן מיין אלטע פארם, וואס טוט זיך דארט, ווייס איך דאך למעשה יארן לאנג פארברענגט דארט, איז ער צוריק געפארן צו זיין פארם. קומט אן צו זיין פארם און ער זעהט ס'טוט זיך דארט א פאלאץ און מאז קומט ער אריין און ער פרעגט דעם חברה וואס האט צוגעקויפט פון מיר וואס וואט וואט העפענד דער? זאגט ער איך האב אפגעקויפט א קאטן פארם איך האב אנגעפאנגען איך האב אנגעבויט קאטן איך האב אנגעפאנגען איך אריינגיין אין ביזנעס איין טאג וואק איך אריבער קענסט די ריווער די קריק וואס לויפט אריבער אינמיטן זאגט ער אהא דא בין איך געזיצן ביי דעם קריק יעדן טאג איך זעה א שיינעם שטיינדל ס'האט מיר געבליטשקעט איך האב נישט געוואוסט וואס דאס איז איך האב געזעהן ס'איז יוניק איך האב עס ארויפגענומען איך האב עס ארויפגעלייגט אויפן טיש ווי די זון שיינט אריין אזוי ס'האט געבליטשקעט ס'איז געווען א שיינע אפאר וואכן שפעטער איז זיין סאפיסטיקעיטעד קאזין איז אנגעקומען, ער זאגט אים דו ווייסט דער שטיינדל? דער שטיינדל איז א פון די גרעסטע דיימאנטן וואס איך האב אמאל אין מיין לעבן געזען. סטארי טורנס אוט, ס'איז עקשועל סטארי, ס'נישט סתם א משל, אז די פארם וואס ער האט פארקויפט איז געווען די גרעסטע דיימאנד מיין אין אפריקע. סאו ער איז נישט געווען קיין פוילע שטריק. ער איז נישט געווען, ער איז געווען א אנטרעפענאר, ווען ער האט געהערט ס'איז דא א דיימאנד ראש, איז ער נישט געווען פון איך גיי ווייטער פארקויפן מיין קאטן לאז מיך אפ איך בין שוין מצליח אין דעם יאר, ניין ניין ער איז געגאנגען זוכן דיימאנדס, זיין פראבלעם איז נאר געווען אז פאר ער איז געגאנגען זוכן דיימאנדס ווי יעדער זוכט האט ער נישט אויסגעטשעקט ס'קען זיין אז דיין לאט איז די גרעסטע דיימאנד מיין אין די וועלט. סאו אביסל איז עכט די זעלבע זאך, היינטיגע צייטן מען זוכט מען זוכט און מען לויפט ארום זוכן איבעראל, מען גייט הערן דארט דא וואס אלעס, וויטש איז, כ'רייס נישט קיינעם אוועק, מען גייט הערן גוים האבן צו זאגן, די פראפעסער יענע פראפעסער, איטס אלל גוד ענד פאן, באט געדענק און פארשטיי דו זיצט אויף די דיימאנד מיין, דו ביסט געבוירן אויף די פלאץ ווי אלעס איז אויסגעפיגערט, פאר דרײַ הונדערט יאר צוריק, וואטעווער דו זוכסט דארט, שטייט שוין געשריבן און די מענטשן האבן שוין אויסגעפיגערט. צו דו ווילסט נעמען צו דאקטער ווים האף וואס האט אויסגעפיגערט ברידינג עקסערסייז, שטייט פון רבי שלומ'קע זוויהלער, האט אויסגעפיגערט גיין אין קאלטע און זיצן אין אייז, האבן די חסידישע רעבעס געבראכן אייז יעדן טאג. דזשאו דיספענזע'ס מעדיטעישאן קען איך דיר ווייזן א שטיקל ליקוטים יקרים פון רבי ר' בער ווי ער איז מסביר עקזעקטלי אויפן האר. טראכט גוט וועט זיין גוט האט האט צמח צדק געזאגט וועי פאר נאפאליען היל און טינק ענד גראו ריטש. נישט אוועקצורייסן. איטס אלל גוד און ס'איז אלעס זייער גוט, באט די אלע זאכן האבן שוין אויסגע דו זיצט אויף די דיימאנד מיין. און סך הכל וואס מ'דארף טון איז אריינטאנען און און עפענען און עס אפלערנען, עס טרעפן, עס איז דא אביסל א לענגוויטש בעריער, עס איז דא אביסל א א מ'זאגט ס'איז נישט נישט איזי, ס'איז נישט עקסעסיבל. ס'איז אזוי ווי איך טראכט אלעמאל, ווייסטו, קיינער האט נאך קיינמאל נישט געכאפט א שלעפ פון א סיגאר און זאגט wow ס'איז אזוי דעלישעס, איך גיי די רעסט אוו מיין לעבן רייכער איך סיגארס, אדער געטרינקן די ערשטע מאל אין זיין לעבן רויטע וויין, א שטארקע קאבערנעי, און געזאגט wow דעלישעס, איך גיי די. קיינער נישט. ווער ס'רעדט זיך איין יא איז געכאפט א שלעפ פון סיגאר, ער געהאט א רבי, ער געהאט איינער וואס איז געזיצן לעבן אים א אינגערמאן האט אים מסביר געווען, דאס איז האנדוראן סחורה, ס'איז מויסט, ס'איז פלעיווער, די וויין איז פרוכטיג, די וויין, אנטעמאל ער האט גאט אינטו איט, ער האט געשלעגערט איינמאל, גערייכערט, ארויף אראפ, ווילאנג ער איז געקומען צו די טעיסט. יעדע זאך, יעדע דעליקעט זאך, א לאלי פאפ, ער לייגט עס ארויף אויפן צונג, טעיסט צוקער, באט דארט ענדיגט זיך עס, עס האט נישט קיין לעוועלס. יעדע זאך וואס האט לעוועלס, נעמט ווי לאנג מען גייט אריין דערין, ס'איז נישט מעגליך, מען קען נישט היטן א טיפע לעוועל אן יו גאטע געט אינטו איט. חסידות איז די זעלבע זאך, חסידות איז סיי די לאלי פאפ און סיי די סיגאר. כ'דארף קיינעם נישט מסביר זיין אז אונזער לייף סטייל, די חסידישע לייף סטייל איז די בעסט לייף סטייל אוט דער עוועילעבל אויף די גאנצע פלענעט ערט, קיינס איז נישט אזוי אויסגעפיגערט ווי חסידים, צו דו ווילסט אנכאפן די קאפי מיט די מקווה אינדערפרי, צו דו ווילסט אנכאפן די שבת'דיגע סעודות מיט די עסן מיט די אלע, וויאזוי דו ווילסט עס אנכאפן, די ניגונים, די סעודות, אלעס, טעקניקלי לייף סטייל, מ'האט עס אויסגעפיגערט ביי פאר, צו דו ווילסט גיין צו צו לעוועלס פון אלעס, וואס דו ווילסט אריינטראכטן, יעדע מין חכמה, יעדע מין אלעס, אלעס, באט יו גאטע געט אינטו איט, דארפסט אנפאנגען, דארפסט דעוועלאפן א טעיסט, דארף האבן א רבי, איינער זאל דיך אויסלערנען, כאפסט, דאס איז דא, דאס איז דארט, און וואנס יו געט אינטו איט, ווערט מען הוקד, ווערט מען אדיקטעד, און מען ווערט ליטערלי אדיקטעד. ס'איז די בעסטע דראג אוט דער. און וואנס איין מענטש איז קאנעקטעד צו דעם, איז ווערסטו שוין וויאזוי רבי נחמן זאגט, ווער ס'האט שוין געהאט אונגארישע וויין אים קען מען שוין נישט פארנארן. איינמאל ער האט שוין, וואנס דו האסט שוין געהאט פון דעם, איז זיך די מעשה געענדיגט, ביסט הוקד. סאו דאס איז אביסל די מעסעדזש וואס איך טריי, מען זאגט אין אורות הבעל שם טוב, איך טריי, וואטעווער, איך בין סך הכל ווי מען האט פריער געשמועסט, א צינור, א פייפ, איך עפן מיך מיין מויל און איך לאז, איך לאז, איך טריי צו לאזן זיי רעדן, איך טריי נישט צו זיין די וויהיקל וויאזוי די מעסעדזש ווערט, די מעסענדזשער וויאזוי ס'ווערט דעליווערט. Wow wow פעסינעטינג קוועשטען, איך האב א פאני קוועשטען וואס איז מיר איינגעפאלן, וואס איז די חילוק פון פרום און ערליך? Wow. סאו ס'איז באקאנט, דער ראפשיצער רב האט געזאגט אז פרום ראשי תיבות פיל רשעות ווייניג מצוות. הארב, קומט אריין זייער שארף, אבער דער ראפשיצער רב האט עס געזאגט. סאו וואס האט ער געמיינט צו זאגן? ער האט חס ושלום נישט געמיינט צו זאגן א מענטש וואס איז פרום און אויף א ערליכע וועג. סאו לאמיר עס קודם צונעמען. ערליך, ערליך איז א זאך וואס האט צוטון מיט די הארץ. ס'האט צוטון מיט רחמנא ליבא בעי. א ערליכע מענטש קען אויסקוקן אין אלע מיני פלעיווארס, אין אלע מיני קאלערס, ער קען זיין א ספרדי, א אשכנזי, א ליטוואק, א חסיד, א. א ערליכע מענטש קען זיין אויף אלע מיני וועגן. ערליך האט נישט קיין אימעדזש וויאזוי עס קוקט אויס. ערליך איז א זאך וואס קיינער קען נישט וויסן אפילו. רחמנא ליבא בעי, דער אייבערשטער דארף די הארץ. ווען א מענטש איז ערליך אין הארץ און טרייט באמת צו טון יעדע זאך מיט א ערליכקייט און מיט א מיט א ווי זאגט מיט יראת שמים מיט ליבשאפט מיט אלעס ער טרייט צו טון ער ער איז דא באמת צו טון פאר די ערליכקייט ער גיבט אוועק זיין הארץ פארן באשעפער דאס מיינט א ערליכע מענטש. פרום איז די פרום וואס ראפשיצער רב האט גערעדט, די בעד פרום, איז ווען א מענטש איז סטאק אויף די טעקניקעלס. ווען א מענטש מוז יעדע זאך טון, דאס מוז געטון ווערן אזוי און דאס מוז געטון ווערן אזוי און די אלע. שטעלן שחרית אויב די גארטל איז נישט געבינדן. עקזעקטלי, וואטעווער, ס'ווענדט זיך אויך פון ווי ער קומט. אויב קומט עס פון א פלאץ פון א פון א הארציגע פלאץ וואס ער וויל, וואס ער וויל, ווי מ'זאגט, ער וויל טון, ער וויל יוצא זיין אלעס, כ'הער, קומט עס פון א הארציגע פלאץ. אויב קומט עס אבער טאקע נאר פון א טעקניקל פלאץ וואס ער וויל ווייל אזוי טעטעטעטעטעטע, דעמאלטס איז עס דזשאסט פרום. מיינט נישט ווען מ'זאגט פרום, אברהם יום טוב ערליך פלעגט זאגן וויל זיין פרום און ערליך. פרום האט ער געמיינט צו זאגן מענטשן זענען באמת איבערגעגעבן. סאו ס'איז דא מענטשן וואס אין יעדע דיטעיל, אין יעדע פרומקייט, אין יעדע זאך טרעפן זיי, לייגן זיי, טוען עס מיט הארץ. א מענטש האט אמאל געזאגט ווייסט מיין טאטע איז א חסידישער קערעקטער באמת. ער פלעגט אלעמאל זאגן פסח, כ'דענק נישט פון וועם ער פלעגט עס נאכזאגן, וואס איז די שיעור פון חומרות? מיין טאטע האט געהאט א טראק לאוד מיט חומרות פסח, באמת לייק יעדע חומרא אין די בוק. האט מען ביי אונז איינגעפירט פסח, באט סטיל פסח איז געווען א פרייליכע יום טוב, מיין טאטע פלעגט זאגן מען איז פרום ביז מען ווערט נערוועז. ווי ווייט גייט די חומרות פסח? ביז מען ווערט נערוועז. ווי לאנג דו קענסט עס טון מיט הארץ און מיט פרייליכקייט און פארשטיין טוסט לכבוד פסח, טוסט פארן באשעפער, טוסט עס מיט א אמת, מיט א פרייליכקייט. אז ס'איז שוין דא א פרעשור און פארסט דיך. אויב דו ווערסט נערוועז דו דיפיעטסט דאך די פורפעס. וואס ר' נחמן שרייבט איז אויף שבת, אז אויב א מענטש ווערט אזוי באגד אוט פון אלע הלכות שבת, פון אלע טעקניקל דיטעילס אז ער איז באגד אוט גאנץ שבת נערוועז, נו ני ני ני, ס'איז א יום מנוחה. דו דיפיעטסט די גאנצע פורפעס. די גאנצע אלע ל"ט מלאכות וואס מען טאר נישט טון שבת איז כדי דו זאלסט קענען זיצן רואיג און זיין נישט טאטשן קיין מוקצה נישט זיין ביזי אויף די פעלד. מער נערוועז ווי א גאנצע וואך. עקזעקטלי, שבת קומט אריין דו פאנגסט אן באגן מיט א, ר' נחמן שרייבט אויף די הלכות, דו טו וואס דו קענסט מיט אן ערליכקייט וואס מען קען, און אוודאי דארף מען, א מענטש דארף שטרעבן צו טון אלעס אלעמאל א גאנצן צייט, צדיקים האבן געלעבט יעדע ריר, יעדע מינוט, טאהשער רבי האט יעדע סעקונדע צעטיילט אויף זעכציג, און יעדע זעכציגסטל פון די סעקונדע האט ער געטון דעם באשעפער'ס רצון. א גאנצן צייט מיט די גאנצן אמת'דיגקייט. ער פלעגט ער פלעגט א רעפ. געהערט דאס איז איינער האט מיך עס אויסגעלערנט גראדע סתם סתם אינטערעסטינג איינער האט מיך עס אויסגעלערנט אין פראדאקטיוו ער זאגט צו זיין פראדאקטיוו אז דו זאגסט צעטיילן א זעכציגסטל האט ער מיך אויסגעלערנט איך נעם א שעה איך צעטייל עס אין פינף מינוטיגע סעגמענטס און יעדע פינף מינוט געב א קוק צוריק וואס איז געווען די נעקסטע וואס האב איך געטון דא די לעצטע פינף מינוט? ס'איז געווען פראדאקטיוו? אקעי, וואס גייט מען טון די נעקסטע פינף מינוט? זאגסטו יעדע זעכציגסטל פון א פון א. א צדיק, און דער רבי איז אנגעקומען אויף א משוגענע לעוועל. סאו איך מיין ער פאוקעסט יעדע יעדע סעקונדע דערויף וואס איז רצון השם, דאס איז אויף א צדיק אמת, א באמת וואס לעבט יעדע סעקונדע מיטן באשעפער. סאו דער רבי פלעגט אלעמאל פארציילן, כ'בין אנגעקומען און גערעדט מיטן רבי'ן, דער רבי פלעגט אלעמאל פארציילן זיין זיידע האט מורא'דיג פיינט געהאט פרומע. זאגט דער רבי אין עבודת עבודה, מיך האט ער געלאזט. אזוי זאגט דער רבי אלעמאל, מיך האט ער געגעבן, פארוואס מיך האט ער געלאזט? ווייל ביי אים האט ער געזען אז ס'קומט פון א גוטע פלאץ, פון א אמת'דיגע פלאץ, און פון א אהבה'דיגע פלאץ, און דער רבי איז נישט דא געווען סתם צו משוגע מאכן אויף טעקניקעלס, ער איז געווען באמת, סאו א מענטש וואס קומט פון א אמת'דיגע פלאץ, העי, אקעי, ער קען טאקע זיין א פרומער, און ער זאל זיין א פרומער, ער טוט עס, וואטעווער יו דו, טו מיט דיין הארץ, טו מיט, טו עס מיט א אמת, טו עס נישט פאר די טעקניקעלס און ווער נישט סטאק אויף די, אויף די, אויף די, אויף די דיטעילס. גאנץ חסידות איז געבויט געווארן אז בכל דרכיך דעהו, אין יעדע זאך וואס דו טוסט, לייג אריין די באשעפער. ביז חסידות איז געווען, איז געווען לערנען דאווענען געווען הייליגע זאכן, און עסן און און שלאפן איז געווען אזוי ווי פראונד אפאן, מען האט עס נישט, מ'פלעגט פאסטן תענית, בעל שם טוב זאגט פאסט נישט, עס ווי א איד, ווען דו עסט, טראכט פארן עסן, איך גיי עסן איך זאל האבן כח צו דינען די באשעפער, די באשעפער אז ס'דא ניצוצי קדושה אין עסן, וואטעווער חסידישע קאנסעפט וואס מען דארף האבן ווי מ'זאגט צייט צו עקספלעינען, אבער ווען דו עסט, פאסט נישט האט דער בעל שם טוב קלאר געזאגט, נישט פאסטן, עס ווי א איד. טרינק ווי א איד, זיץ און פארברענג ווי א איד, סאו די אלע זאכן איז געווען וואס זיי האבן אנגעקוקט ווי פרומקייט איז איז סתם אננעסעסערי טעקניקעלס וואס מענטשן האבן זיך אראפגעזעצט אויף און אריינגעלייגט דעם באשעפער אין א באקס, דער באשעפער איז נישט אין א באקס, דער באשעפער קען ווערן דעליווערד אויף יעדע מין פרעים און יעדע מין וועג, יעדע מענטש האט זיך זיין יוניק וועג וויאזוי ער דארף טרעפן דעם באשעפער, וויאזוי ער דארף דינען דעם באשעפער מיט די כוחות וואס דער באשעפער האט אים געגעבן. און נישט נאר דא, ס'איז עקשעלי דער אייבערשטער איז עקספרעסד אין פילינגס. אמאל איז ער א דין אמאל א חסד און דו דארפסט עס דו דארפסט עס אינטעגרעיטן. עקזעקטלי, דאס מיינט דאס טייטש הדבק במדותיו, דער בעל שם טוב זאגט אז ווען א טאטע אויף די וועלט האט רחמנות אויף זיין קינד איז ער מעורר רחמים אויבן אין הימל, מאכט ער דער באשעפער די אונז, די אייבערשטער האט זיך אריינגעלייגט אין אונזערע כוחות אז ווען אונז קען מיר כביכול קאנטראלן דעם באשעפער אז ווען אונז זעמער אונז טוהן מיר מיט רחמנות, אונז עקטן ווי רחמנים, ווען דו געבסט צדקה פאר א איד, נישט סתם דו ווארפסט אריין א קוואדער אין די פושקע, באמת דו רילעיטסט צו אים, הערסט אים אויס, לייגסט אים אריין, געסט אים די וואטעווער דו געסט, דאס אחד המרבה ואחד הממעיט, בלבד שיכוון לבו לשמים. דו האסט אינזין, ווען דו ביסט מעורר רחמנות אויף א צווייטע איד, ביסטו מעורר רחמים אויבן אין הימל. דער אייבערשטער ווערט נתעורר רחמנות און ער טוט די זעלבע. Wow, wow. הונדערט פראצענט. וואס איז געווען די בעל שם טוב'ס awareness? ווי האט ער, ווי האט ער געכאפט די, די, אברהם אבינו האט ארויפגעקוקט אין הימל, ער האט געזען ס'איז דא א באשעפער, יא? ווי, ווי די בעל שם טוב, אויף וועלכע, איך, איך ווייס נישט. אויף וועלכע עידזש, ביי ווי, ווי האט זיך עס אנגעהויבן? סאו, סאו די, די, די סטארי פון בעל ווי שם טוב. האט ער געכאפט די אינספירעישן כאילו? די סטארי פון בעל שם טוב פאנגט זיך אן סאך פאר דער בעל שם טוב איז געבוירן. צדיקים האבן געזאגט אז טויזנט יאר פאר דער בעל שם טוב איז אראפגעקומען אויף דער וועלט, צו 500 יאר איי דאנט רימעמבער קארעקטלי, האט זיך, האט מען שוין געמאכט הכנות אויבן אין הימל אז די נשמה גייט אראפקומען. נישט געווען סתם אזוי דער בעל שם טוב כאילו, מען האט אראפגעשיקט די נשמה זאל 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 טשעינדזשן די וועלט, זאל אריינברענגען א נייע אווערנעס, א נייע דעת אין די וועלט, א נייע מיינדסעט אין די וועלט, א משיח, א משיח, א מיינדסעט וואס גייט נענטער ברענגען משיח, וואס איז מער אריענטעד טאורדס שוין ממש ברענגען די גאולה. סאו דער בעל שם טוב איז געווען די ערשטע יארן איז געווען ער איז געווען אין די וועלדער, געמאכט יארן התבודדות און געזיצן אין פעלדער. יארן אריכות אין די קארפאטן בערג און געדינט דעם אייבערשטן מיט א משוגענע מסירות נפש און די מקוואות און די אלע אלע עבודות וואס די חסידישע רבי וואס ער האט שפעטער אינטערדוסט צו חסידות אויף זיין וועג און שפעטער איז עס געקומען די צייט אז דער בעל שם טוב נתגלה געווארן, בעל שם טוב האט זיך אפיציעל זיך געזאגט זיך ערקלערט צו די וועלט און אנגעפאנגען זיינע טיטשינגס און די בעל שם טוב אליינס האט געהאט א א ענגע צאל תלמידים נישט געהאט נישט געווען די ריזיגע געהאט א גרויסע אינפלוענס ביי די המון עם. ער פלעגט ארום פארן, די עיקר עיקר עבודה פון בעל שם טוב איז געווען ארום פארן אין דערפער, די גאנצע מופתים מאכן ביי חסידים איז אלעס געווען צו מ'איז געווארן געמאכט א וואונדער ראביי, א וואונדער רבי, מ'איז געקומען מ'האט געמאכט מופתים, אלע דארפס לייט זענען געקומען, ווען זענען געקומען האט זיי בעל שם טוב אויסגעלערנט מאכן ברכות, דאווענען, דאנקן דעם אייבערשטן, אויסלערנען ערציען די קינדער ערליך, מתקן געווען די שחיטה אין יעדע שטאט, איז ארום געפארן אויסלערנען בעיסיק אידישקייט פאר די המון עם. און ארום זיך האט ער געהאט ריזיגע תלמידי חכמים וואס זענען שוין געווען פאר דעם. פאוערפול טיעם. יא, אבער שוין געווען פאר דעם ריזיגע מענטשן זענען געקומען צום בעל שם טוב און בעל שם טוב האט זיי ווי מ'זאגט אזוי ווי אינפעקטעד כביכול מיט זיין מיט זיין אור מיט זיין אווערנעס מיט זיין דעת זענען געווארן שרפי מעלה און בעיקר האט זיך עס אנגעפאנגען שפעטער ווען רבי ר' בער האט איבערגענומען דער מגיד פון מעזריטש האט איבערגענומען, ער האט יא געהאט א ריזיגע צאל תלמידים, ער האט אנגעפאנגען, דעמאלטס איז חסידות געווארן, מען זאגט, ווייד אינטערנעשאנעלי נאון, און ס'האט געהאט ריזיגע תלמידים, מען קען נישט אנפאנגען אויסרעכענען, לוי יצחק בארדיטשובער, די די די, ווי מען זאגט, אלע, רבי שמעלקע ניקלשבורגער מיט די הפלאה, מיט רבי ר' מיילעך, מיט רבי ר' זישע, מיט פיל, וואטעווער, מען קען אויסרעכענען, געהאט הונדערטער הונדערטער, רבי דער בעל התניא. מיט ר' מענדעלע וויטעפסקער, רבי אברהם קאליסקער, אלע מיני גזע'ס, ר' מענדעלע רימינאווער, דארט האט זיך עס אנגעפאנגען צו טיילן און ס'איז געווארן, און ארידזשינעלי, חסידות איז נישט געקומען אין א פארם לייק די מין חסיד דארפסטו זיין, אויב דו ביסט די חסיד מוזטו זיין די מענטש, מוזט דיך אזוי אויפפירן. וואס איז געווען די בעיס פון חסידות? די בעיסיק קאנצעפט פון חסידות איז געווען אז די אייבערשטער איז, איז, מ'קען, ס'איז זייער שווער עס מסביר זיין אין א מינוט, באט איי'ל טריי, מ'זאגט א קאפל אוו קאנצעפטס. מלא כל הארץ כבודו, די אייבערשטער איז אויף די גאנצע וועלט. אייבערשטער אויף די גאנצע וועלט מיינט אז אפילו אין גשמיות'דיגע זאכן אויך. און אין אלע גשמיות'דיגע זאכן וואס מען טוט דארף מען מעלה זיין. אונז זעמיר דא מתקן צו זיין די וועלט, מתקן זיין ניצוצי קדושה, ארום גיין יעדע זאך וואס מען טוט, עסן ווי א איד, שלאפן ווי א איד, און אלע אלע יעדע זאך וואס מען טוט, זאל מען טון ווי א איד. דער בעל שם טוב אליינס האט געזאגט, איינער האט אים געפרעגט, וויאזוי קענסטו מבטל זיין תעניתים? ביז דעמאלטס איז די איז די איז די וועג וויאזוי צו זיין א ערליכע איד איז געווען סיגופים און פאסטן. דער בעל שם טוב האט עס מבטל געווען. האט מען געפרעגט, האט ער געזאגט, איך בין געקומען אויף די וועלט צו איינפירן א נייע מהלך אין עבודת השם, בעיסד אויף דריי אהבות, אהבת השם, אהבת ישראל, און אהבת התורה. סאו דער בעל שם טוב האט אינטערדוסט די דריי קאנסעפטס פון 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 ס'איז אלטע קאנסעפטס. וויאזוי דער בעש"ט האט געזאגט ס'איז די זעלבע זופ, דער בעל שם טוב האט עס הייסער געמאכט. ער האט אנגעצינדן די פלעים און ער האט געמאכט, האט אריינגעגעבן א טעם. ער האט אינטערדוסט די מושג פון אהבת השם, אז יעדער מענטש האט א פערסאנעל רילעישאנשיפ מיט די באשעפער, און דו קענסט, און דיין רילעישאנשיפ מיט באשעפער דאזענט דיפענד אויף וואס דו האסט געטון, דאזענט דיפענד, דער מעכער, דער ווי הייסט ער, דער לעכעוויטשער האט געזאגט אויב א איד קען זיך נישט שטעלן דאווענען מיט א בלוטיגע מעסער פון ער יעצט געהארגעט א מענטש, קען זיך נישט שטעלן דאווענען, לא דרך על מפתן החסידות, נאכנישט אנגעפאנגען וויסן וואס חסידות מיינט. נאו מעטער וואס דו האסט געטון א סעקונדע צו האסט א בלוטיגע מעסער אין די הענט, קענסט דיך שטעלן דאווענען מנחה. קענסט דיך יעצט שטעלן רעדן צום באשעפער. נאו מעטער די קאנסעפט און אז יעדער מענטש האט א פערסאנעל רילעישאנשיפ מיטן באשעפער, רעדן צום באשעפער, זיך עקספרעסן, קולטיוועיטן די רילעישאנשיפ, דאס הייסט עס אנגיסן, ווייסט, באוואסערן, און דעוועלאפן. מענטשן האבן מורא, מענטשן האבן א פחד. מענטשן ציטערן, מענטשן מענטשן מיינען באשעפער איז א בוגי מען, בעל שם טוב איז געקומען און אויסגעלערנט א וועג פון אהבת השם, האב ליב, פארשטיי, קולטיוועיט א רילעישאנשיפ, ס'איז א רילעישאנשיפ וואס סעטיספייט, נאך צו היינטיגע צייטן, און ס'איז א דור וואס יאונט, וואס וואס לעכצט פאר קאנעקשאן. פאר סעטיספעקשאן, אלעס איז אינסטענט גרעטיפיקעישאן, אלע מיני, מען טרייט זיך אנצופולן מיט אלע תאוות, וועגן אונז האבן אין זיך א ריזיגע ניד פאר ספיריטשועל קאנעקשאן, אונז האבן אין זיך א א א וואויד, וואס דער באשעפער האט אונז באשאפן, א חסד השם אז אונז זוך מיר, און די עכטע וועג עס אנצופולן איז מיט א קאנעקשאן מיטן באשעפער, א נאנטע קאנעקשאן, א רילעישאנשיפ, קולטיוועיטן, די זעלבע זאך מיט כלל ישראל, דער בעל שם טוב האט אויסגעלערנט די ליבשאפט צווישן, דער בעל שם טוב האט געזאגט געזאגט אמאל פאר זיין תלמיד דער קאלאמייער האט ער געזאגט ער האט געזען ווי ער געבט א קוש פאר זיין זון, האט ער אים געזאגט, גלייב מיר, אזוי שטארק ווי דו האסט ליב דיין בן יחיד, מער האב איך ליב די נידריגסטע איד פון די וואס דו קענסט דיך פארשטעלן אין נידריגקייטן כאילו, די מאוסט שפל'דיגע מענטש וואס דו קענסט אימעדזשינען, איך האב מער ליב ווי דו האסט ליב דיין בן יחיד. אזא מדריגה אין אהבת ישראל האט דער בעל שם טוב געהאט, און באמת, ליב האבן יעדע איד און נישט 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 דזשאדזשן א איד, למשל איינע פון די ריזיגע זאכן וואס דער בעל שם טוב האט אינטערדוסט, איז נישט דזשאדזשן, ווען דו זעסט א ווען דו זעסט א פעיליער אין א צווייטן, ווייס אז עס איז פון אין דיך. ס'איז דיין פעיליער וואס דו זעסט אין יא, יענעם. איך האב מיך גראדע געטענה'ט מיט איינעם וועגן דעם, און ער טענה'ט, איך האב נישט איך האב עס נישט אנגענומען פון פון די בעל שם טוב, ווען א מענטש זעט א פראבלעם אין יענעם זאל ער וויסן אז אז די פראבלעם איז אין אים. און יענער האט זיך אויסגעטענה'ט מיט מיך, ס'מאכט נישט קיין סענס, ס'מאכט נישט קיין דאס, און למעשה, די די זיך טענה'ן אז ס'מאכט נישט קיין סענס איז אויך אזא. סאו מ'קען עס עקספלעינען, היינט מאדערן סייקאלעזשי פארשטייט עס שוין היינט, איך בין געווען זייער זייער אימפרעסד. איינער האט מיך אריינגעשיקט א פאדקעסט פון פון אפאר סייקאלעדזשיסט ווי זיי דיסקאסן די נושא, און זיי זענען שוין אנגעקומען עד היינטיגע צייטן, וואס איך זאג ממש אונז זיצן אויף די דיימאנד אויף די דיימאנדס, זיי זענען אנגעקומען היינטיגע צייטן און מ'קען עס זייער קלאר עקספלעינען פאר א מענטש. איין מענטש, איך, וואס טייטש אל תדון לכף זכות חברו עד שתגיע למקומו? דזשאדזש נישט א מענטש ווילאנג דו ווייסט נישט, ווייל איך בין איך און איך קען ארי סאמעט, איך ווייס אביסל פון ארי סאמעט'ס היסטארי, איך קען אביסל, באט איך האב נישט עקספיריענסד דיין לייף עקספיריענס, איך ווייס נישט אלעס וואס אויף דיר אריבער, איין זאך אין א מענטש'ס לייף עקספיריענס, איין גוטע בושה אדער איין גוטע פארשעמונג אדער איין גוטע קאמפלימענט קען טשעינדזשן א מענטש'ס לייף עקספיריענס פאר יארן. איך האב נישט געלעבט דיין עקספיריענס, וויאזוי קען איך וויסן וואס דו מאכסט מיט און וואס דו טראכסט און וואס דו טוסט? די איינציגסטע וועג וויאזוי איך קען עס וויסן איז, יעדע זאך וואס דו זעסט אינדרויסן רילעיטסטו צוריק צו דיין עקספיריענס. און דו טראכסט, ווי האב איך שוין אמאל געהאט עפעס ענדליך ווי ס'קוקט מיך, ווי איך פערסיוו יעצט אז ער האט, און דו רילעיטסט עס צו דיין עקספיריענס. סאו ווען דו זעסט שלעכטס, ווי ווייסטו אויב ס'איז שלעכטס אויב ס'איז גוט? די זעלבע אקט קען זיין שלעכט, די זעלבע אקט קען זיין גוט. ווען א טאטע זאגט פאר א קינד ניין קענסט נישט האבן, קען זיין אז סתם א נערוועזע אויפגערעגטע בוריקע, און ס'קען זיין אז יעצט מחנך זיין קינד פון די מאוסט דיפעסט אמאונטס אוו לאוו פארשטייט ער אז זיין קינד, ווי ווייסטו? דו רילעיטסט עס צוריק צו דיין עקספיריענס. אויב זעהסטו אז יענער איז שלעכט דאס מיינט אז דו האסט עס געטראפן וויטין דיך, ווייל דו אויב דו וואלסט נישט אויב דו וואלסט עס ווען נישט געהאט וואלסטו עס ווען נישט וואלסט נישט געהאט צו וואס צו רילעיטן, וואלסט עס ווען נישט געטראפן וויטין דיך. סאו יעדע שלעכטס וואס דו זעהסט איז פון דיין איז ווייל דו האסט עס געקענט רילעיטן צו דיין עקספיריענס. גיי זאגט דער בעל שם טוב נעמט עס ווייטער. זאגט גיי דו קארעקט עס וויטין דיך. דו טו תשובה אויף דיינע מעשים, דו טויש דיך, וועסטו שוין זען פלוצלינג אז יענער, יענער איז גוט, יענער איז וואויל, און יענער וועט זיך באמת טוישן. יענער וועט זיך באמת, די טשעינדזש איז געשען וויטין יענעם אויך. סאו אויף די שיעורים אויף די אורות הבעל שם טוב האב איך עס צוזאמגעשטעלט, איי דאנט נאו, מען זאגט נאך אלעמאל די ווארט פון צאנזער רב. צאנזער רב האט געזאגט א פעימאס ווארט, צאנזער רב ווען איך בין געווען יונג האב איך געמיינט איך גיי טוישן די גאנצע וועלט. איך בין עלטער געווארן האב איך געזען די וועלט גיי איך נישט קענען טוישן, אפשר איך טוישן מיין שטאט, מיין לאנד. איך בין געווען עלטער האב איך געזאגט אפשר טויש מיין שטאט, נאכדעם האט ער געטראכט נאר זיין פעמילי, ווילאנג כ'האב געזען נאר מיך קען איך טוישן, סאו מ'פארציילט עס כאילו די צאנזער רב האט אויפגעגעבן, ער גייט נישט טוישן די וועלט, ער גייט נאר זיך טוישן. בכלל נישט, דזשאסט די אפאזיט. ער האט ריעלייזד אז ווען ער גייט זיך טוישן, דעמאלטס גייט ער טוישן די פעמילי, די שטאט, די לאנד און עווענטשעלי די וועלט. ווייל דיין עקספיריענס פאנגט זיך אן פון וויטין דיך, ווען דו גייסט זען יעדן איינעם גוט, א צדיק, די בעל שם טוב שרייבט אז א צדיק אמת זעט נישט קיין שלעכטס אויף קיינעם. ווי ער שטייט און ווי ער זעט ער נאר גוטס. בעלזער רב האט נישט געקענט זען קיין שלעכטס. ער קען פארקויפן ס'האט געזאגט א איד דרייווט שבת, הע, פארגעסן ס'איז שבת. נישט געמאכט קיין דזשאוק. ער האט באמת נישט געקענט קאנסיוון ווייל ס'איז נישט געווען וויטין הים. עס איז נישט געקענט, עס איז נישט אריין אין זיין קאפ. ס'האט באונסד אףף. סאו די די קאנסעפט, אזוי האט זיך חסידות אנגעפאנגען, די קאנסעפט, די אווערנעס, די דעת האט דער בעל שם טוב אריינגעברענגט, און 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 די אהבת, און אהבת איז אהבת התורה, אז ווען א מענטש לערנט תורה איז נישט קיין חכמה, נישט סתם עפעס דו לערנסט, דו לערנסט דא תורת משה, דער באשעפער האט זיך אריינגעלייגט אין די תורה כביכול, דער באשעפער זאגט אליינס אנכי ראשי תיבות אנא נפשי כתבית יהבית, אזוי שטייט אין גמרא אין זוהר, דער באשעפער זאגט איך האב מיך מיין נפש, מיין סאול, האב איך אריינגעלייגט אין די תורה, סאו ווען דו לערנסט די תורה על פי חסידות, קאנעקסט דיך מיט די סאול פון באשעפער, ס'איז א קאנעקשאן, ס'איז א רילעישאנשיפ, ס'איז נישט עפעס וואס דו זיצט און דו סטאדיסט, אדער דו ליינסט א בוק, דו ליינסט היסטארי, ס'איז עפעס יו גאטע יו געט אינטו, פאר חסידים האט מען תשובה געטון פארן לערנען, און מ'האט געלערנט, מ'האט געלערנט מיט מיט אהבה, מיט א אזוי א חיבוק, א האג מיטן באשעפער. די קאנסעפטס, שבת, די ליבשאפט, די פארברענגען, די חסידים האבן געמאכט א גרויסע עסק פון זיצן חסידים און פארברענגען צוזאמען, שיחת חברים, פארברענגען חברים צוזאמען, דורך דעם וואס צוויי אידן קומען זיך צוזאם, די ליבשאפט צווישן צוויי אידן, די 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 אהבה ברענגט ארויס די בעסערקייט איינער אינעם צווייטן, די גאנצע אווערנעס, די גאנצע, מען קען רעדן ענדלעס און ענדלעס פון די איידיעס וואס דער בעל שם טוב האט געטון, באט די, ס'איז אן אווערנעס וואס דער בעל שם טוב האט אראפגעברענגט, און א מהלך וואס קומט פון אהבה און ליבשאפט און קאנעקשאן און סעטיספעקשאן, וויאזוי א איד קען אנפילן זיין נשמה, וויאזוי א איד קען זאט מאכן זיין נשמה, ער זאל זיין העפי, ער זאל נישט נאכדעם, מען פאוקעסט בעיקר אויף די עשה טוב, די סור מרע העפענס אוטאמאטיקלי. Wow wow. שכוח פארן אריינקומען, טענק יו, איך בין זייער איך בין איבערגענומען, און איך האב א שטארקע בוסט אין חסידות, יא, טענק יו. מיי פלעזשער, שכוח פאר מיר געבן די פלאטפארם, איך וויל דיך אנווינטשן אייבערשטער זאל זוכה זיין און צו קענען יוזן די שאו פאר גוטע זאכן, איך ווייס דיין אינטענשאנס איז גוט, דעט איי נאו, אז דו ווילסט טון גוטע זאכן, אייבערשטער זאל טאקע קענען זוכה זיין זאלסט אנקומען צו ריטשן גלאובעל אודיענס און קענען מאכן גרויס דעם באשעפער'ס נאמען עוועריוועיר. זאל טאקע זיין מיט אהבה און מיט אמת'דיגקייט. עקזעקטלי, מיט אמת'דיגקייט. מען דארף זיך נישט צופיל באגן אויף דעם. איינמאל א טאג דארף מען אריינטשעקן מיט זיך, מיין אינטענשאנס איז גוט, איך מיין גוט, די רעסט דזשאסט זיי צנוע, לאז, לאז, עפן דזשאסט די מויל לאז אים רעדן. Wow. אלרייט. טענק יו.